Volongkoma jialong kechengsi ke doan KSA aro kachingro mamai kapado. Hamran constituency along Karbi Anglong Autonomous Council EM Mongol Singh Timung ka humridam. Tin keron along hur chodut aputhak ASDC Congress pendanglok hamphang asong atum BJP sarkar aphan kapin rem. Kardom pini Adap Abirta long pen nili samijili hansepi non bertang ton pen arjik tha. Article 244A amendment si Arlengkethe MP MLA CEM EM MAC ke manchot lapen Article 244A amendment si kivir popusi abarem KSA mai phu bireswar hanse ningje. Therepo ni phaikrei hini arni volongkoma ji KSA sai hemalong kechengsi ke doan KSA aro re mamai pado. Adap porphai troksi ra achite mahut Jona Singh terang lama ing thurponsi porphai kep malom puthot Jona Singh terang kachari kon amaya long alohi sarpo KSA mai phubarem bireswar hanse abarem KSA kongchon bang tarzen hanse KSA CEC mai phu bijay be kongchon bang thangsing timung don mai phu buddha terang mohan ing tikathar dairam tokpi lapen krei isi KSA aro arem klembang phu klembang phiatum ta chitong donsi mai ardi pidun. Bangso kechengsi ke doan KSA aro amaya long Jasemet koson si Karbi lo Charlie asong kapatang ponjima pu athepi en ponsi mai padopon lo. Mai KSA kapatang kenang sot along aprangsi song japo ke man unjia putha kachini nang ji kenang sot binong. KSA kapang tangji along arpu deng lokpen asai cheklem kle pulote aro are matum rengun e pusi KSA CEC mai pu bijay be ningje. Banam hajong kapre bani sulung dupilla. Kapre isu lo samne layak brand tu mak involved nahi involved undi bute je society lo nantu mala samne nama thi je laso brand je tale countable kali laso jitu bani isu lo je count pon nilli a branch kali pusi nantu man mane nama thade jadi akol branch je kali lo ne tum song itu kecari tum atum samne lason itu make ऐसे लगा था Kancaskom kemang Article 244A Autonomous State akachesong atum penangan RD pilo. Bonta alang litum kachesong ativi abang ning phodon dedat asonsi thekdon long pusi KSA kongchon bang thangsin tumung pen ning Japan. WPT under ating kilon bensi WPT ma state document pen kilo tang ka hajut kokuma. Non adon tin cetang la katheguni adon tin cetang la kathuni tin det kalimati ka fake skill dola. Haki pangre scheme do that ke scheme do fishery do lagni fisheries department from the 6 crore ya tanta na lida 18 19 dali 19 20 dali tasi ni karju tu mang kenali tu labang so a department anda tin meron thekon te tu especially haki pangre bang ni tu important bitha labang so scheme long daki tok daglo lagi karne lo ma di mahasa kan si thik pi Dipurong sopialong Welfare Plain Tribe and Backward Classes Scheme pen kidukela karata tumapan tin kirong pon laki may par pe kalamlo. Lasi bangso scheme along amat kapar lopon Karbiang long pen di mahasaw arata tumapan kapanong ambulance humthong kepra kethom tangka kuti phora laksar kepra truck lapen fishery aparman kuti truck atangka sitame radapan pipa jerpon asonte mesenji puta KSA CEC kongchun bang thangsing timung Karbiang long Autonomous Council apan karju padopon. Dipupen Roshan Hanse, Karbi Anglong Live. Lok Sabha kilika sai Judepen constituency angkang Radakeng ri along EM Mongol Singh Timung lapen Arya Sangho tempen humridam. Labangso ahem konglong nangka pache jengben kibang komat atumlo. Alang litum konat adim ansi kapali dampo. Karbi Anglong Live pen kachini duna tengke labangso ahem konglong madu atumta kali. Lakha nerkep Hamren MAC constituency pen ki haidun anparta Karbi Anglong Autonomous Council along irrigation asai kamanat kalana arpu kedeng EM Mongol Singh Timung lapen alang liri sangho atum kachepona hem konglong tangte alang litum konat kopi kosona hawar along lo kapali dampo mate alang litum kijui kelang apor kapedama phantong kiwangma bonta alang litum kali Jong si kimo dam pulote ke dam tang Lok Sabha kili gaho
rat pen kaching ki chathan amo jud det pen constituency arara phan alang li penang apor kachitong long le lapuson dolo bangso aputhak timung asang ho kamunthi dam ateng pen constituency angkang kaboche rat aking ri along birta chala ka homri dam lapuson asai ke deng normalom sang sepin ason si thek onlong laso kachi homri dam lake alang li ri ang si penle kapale dam kali rat pangri pen kapanong ason ahormu keron ke bagdam pensi alang li ka homri dam laso ka homri dam along thoi inglong ahawara phan plak plepin pensi pipa jer dam lo constituency arara phan chitim alan lapen phelang ke lok he hui ason pipa jer dam lo pherang ke tuma thengno em timunga sang ho pen kapaklang pona tengke toklang aharji kangthurjia phan jasimet inglong ahawar angbong arsong arong along central scheme pen ikal vidyalaya kibi ponjia phan pangdak pon non ladak ekoloi bo vidyalay lata tribal area cp la si 22 kuti da cc scheme la so scheme alam ta alang li tum han than dekang lo la so phan longli la arsong ma se longli chiri pharoisi rat along le lo ba rat atum pp lo daga ke the ki ding tum dak oke sara tum gambura penceng lo rar mekar tum chingwai wet pese longle pharoi si chiri pharoi si lagabang ke ani si mondol bangsi la dak pun lo jar lo noni tu proposal pothai po pini pothai le te pini lege loi kali hoto nikani si ba nikani ni pomta la so ekoloi bo bidda loi bang dak long po long lo bo dak ta hostel dui pg penceng lo kha 12 class bangso hamren MAC constituency angkang along kedamtang MP kilika hot ko anma pidong arjan along rat kacheto lasopen abad poriborton akeng kam along kacheto dun armu aphai kebat asonsi theklong labangso ang thek kapaklang lake dera arlok along em timunga sangho kache humri damahut doning ko rahini congress ahemtun along pen BJP ajin team along kachingbe dun alam the em pen nangka pachinia tengke dera lok along bangke bang kri hini bang do najon don ko hini najon undo lapen ke ako mo 13 tarik ta najon uthulang la se hala da bang ke prai congress ke avide son thak thaklo no tangte laso constituency along ratchari opposition ko anlo non ke dolang lapu em timung pen kaning jia tengke pharo angbong pen phan trok sirkep rap ho armu aphai pidong abiri along sikedo congress ke avide son thak thaklo no la dak bang ke avide lo 95% si sugalo ei pak pak ni la puge la ke jokhi bhul pe do kokta hai la subang ke ta dak majority bang la dak la lo nangli matha tha kedamtang MAC kiliga hut arsong local committee hello kechengsi anong ekelong adimlo laso ajok em timunga sangho nonputa arsong local committee aphan aning arlo prayon e arsong arong pen inut akesar ning aklong alam theka jabaklang duna tengke nilitum along ning isi pen kedobom asonsi dothippo temela non asong thasi prang ta tum nang bom lo apani tum ta non agri siang don si dobom si lapan si cuklem sedam kade radat pen tame mate macam phang isunim so kade venta la tum isi do pasi na pura dobom lang pen prang da kemen nang ya pansi aku cek wai pom yang sambom lo news report rongbong terang Karbi Anglong live hamren Taralang so Karbi People's Hall along coronavirus ake sopen kachipa jogjia phanpura Clean and Green Society atum cherok tok asai kedeng kedamtang thereponi phai crazy arni dipu Karbi People's Hall taralang so longmirjeng achatai along Clean and Green Society atum patir piponsi normalom somindar adang pi along kachathang prup ka pheremimi coronavirus ake sopen kachipa jok thekjia phuthak cherok tok asai dengpon bangso asai kedeng along Clean and Green Society kachopha ateng Dr. Longminder Timung resource person aman pen chetong dunsi corona akiso pen kachapa jogji kenang sorapothak raraphan than bachini don bangso amai along Clean and Green Society amai phu Robert Tiso ahin pen raraphan enokan kachikup ape mate max ake joy pen ron ponsi Karbi People's Hall taralangso festival ahut jodle kapang thir nangji kali aningkan kang thimta pangthir pon wer nangji pusi taralangso arada toma phan kachuning ripadupon News X report Karbi Anglong live
Dokmoka havar phongbere kam tokbi arong amekar harsing terang ahemalong kedamtang therepo kre isiarni hachakikan kapado. Garbi akhe atum hako pen na keplangi pitching ahud inglong aret katiki tangdet pen soksang chirim erapi klengdun klengsarpo atum japon linpen risonim so atum jogjak ning karong kachipi ahud adon humri dampen hachakekan nang padopon bomlo non aowe ahud positami labangso hachakekan ajutang nang rembomsi kedamtang therepo ni phaikre isi arni dokmoka ahabar phongbirik kam tokbi arong amekar harsing terang hemalong hachakekan padopon Hacha ke kana hut tokbi arong asara tumpen kethan pona tengke ningkan isi along donthom hacha kan ponlote aningkan kaprek kan tu thedet setami choklo bonta irong pen idona hemjongsi kan chot pulote bangso ahem along thot ningkan ke thom chardun ron pen kan ponang jiarondu pusi pachini pon Pinpur me kedamtang thang krep hoarni Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Barim Vidya Singh Tokbi ahem pen chengponsi adunthu rong asara hem kanponderapi therepo crazy arni donthom kapachok harsing terang ahem along hacha ke kanahur lunse po langtuk tokbi pensi hacha alun lun ponsi hacha kanponlo Bangso hacha ke kanalong rong asar rong amekar asar klengdun klengsar po pendanglok donrap jirpo jirpi lapen rong be rong thak aradatum ta chetongdun si harsing terang hem hacha ke kan mesen pen pachun ponlo News Desk Report Karbi Anglong Live Kidukela garada phan sarkar pan kapanong pon hemasar nung keron ke bak ahot hur ke chonang duraputhak Congress ASDC pendanglok ongdong hamphanga song atum ning kang samse chepaklang si BJP sarkar phan sodak kapen rem padopon Welfare for Plain Tribe and Other Backward Classes scheme pen hem asar nung mate 3 keron ahot kedamtang therepo ni phaikre isi arni Harilal Basti along kedo supermarket along chedong charkan police pen radang bong kachetengkheng nang dolo Laso ahut inut arat ningkan troksike basar pi pendanglo ongdung aradatum arengahu sonanglo tin kerona men pen sankura aradatuma phan aduk kang hoila pen police CRPF arideng pen arengahu ke sonanga phutha pini Congress ASDC KSA KNCA AIPWA pendanglo ongdung hamphanga songatum sodak pen pinrempon Laso phutha KADCC asa hemalong pherangke amai ke pha ahut KADCC dunmai phu rotoningti kaningja tengke amethang amuni ratuma phan ake joy pen 3 keron amen pen police CRPF atumari deng arengka pasonang asai lake Congress ahin pen mentuneta kroidun thekthi lapen thangnat matha pon pameka ke pin pen 3 keron amen pen syndicate ka pin chongpon anparta Karbi Anglong District arlo Sangti Harlong napen Koila Syndicate pin chongpon bomlu pusi dunmai phu rotoning tipen akoi pipon Congress ningkan krep ho kachari ahut keron ke bak amen pen iphongta lapuson hur ki chodot avi pin lang puta pherangke amai along dunmai phu ingtia sangho ningje ponsi 3 keron ahut areng ahu ke so dunang arta ningkan troksi kep asarpi kareng ihi pia phan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pensi sikelang aphan kerapi dunang jiputa pherangke amai along dunmai phu rotoningti kehang pado 18 bitoron kudias 15 years ইয়াত যেটো কংগ্ৰেছে শাসন কৰাৰ পিছতো এইবিলাক যেটো ঘটনা হৈছে এতিয়া ধৰণৰ ঘটনা হোৱা নাথিং অফ সাচ ইনসিডেন্ট টুক প্লেচ ডিউৰিং দ্য কংগ্ৰেছ ৰুল ইন দিছ 15 ইয়াৰ্ছ যোৱাকালি যেটো হৈছে যে একটা 80 ইয়াৰ্ছ যেটো ৰিমেন এই লাঠি চাৰ্জত ইনজৰ্ড হৈছে নামটো হৈছে কাৰেং ইংহিপি is approximately around 80 years. She suffered, she is badly injured and bleeding profusely. একদম কেঁচু ওলাইছে মুখৰ পৰা সেইবিলাক কিয় হ'বলগীয়া হৈছে আৰু এইটো কিয় হৈছে এইটো একটা ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ চিটুৱেশ্যন একটা ক্ৰিয়েট হৈছে এইটো হ'ব নালাগিছিলে আৰু দিন যদি ভিতৰত কৰিব খুজিছে ইয়াত ছিষ্টেম আছে আৰু ইয়াত যে এই ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ চিটুৱেশ্যন ক্ৰিয়েট কৰিব কি দৰকাৰ আছে
সমষ্টি ৱাইজ ব্লক ৱাইজ যি ধৰণৰ দিব লাগে প্ৰত্যেকটো সমষ্টি ৰিপ্ৰেজেণ্টেটিভ আছে সেইটো দিয়ক আৰু নিজৰ মানুহ নিজৰ ছাপৰ্টাৰ মানুহ ইমানকৈ যে বেয়া ধৰণৰ লাঠি চাৰ্জ তাত যে গুলি চলনা কৰিবলগীয়া হৈছে কিয় হৈছে Halapu ASDC, KSA Simeon, KNCF, Lapen, Prek Jam Hampang Asong Ahin Penta, Ketok Jir Alopen, Birta Nang Kapali Atengke, Kedamtang Terepo ni Paikri Isi Arni Alam Kia Puthak, Sodak Pinremsi, BJP Sorkaratum, Acha Din Puke, Rarapan, Ningkang Samse Ahormu Lahenlo Maki Pithek. Pusi, Karju Padolapen, Laso Alam Kialong Kadokawe CEM Tuliram Rong Hangsi, Kechokche Po Akoy Pipon Rintisi, Areng Kesodun Nang Arta Ningkan Proxy Cap Asarpi, Kareng Ingi Piapan, Prabjin Pen, Seke Langapan, Kerapi Vek Ningji Pusi Hangpon Ringti. News Desk Report, Karbiang Long Live. Pinia Adap Abirta ke lapon se kang tonik lo do me thak me kardom